Cooperative chini mwchang Ananto Debbarma, ayang chatini mokol nuhurya ayang. Oro jotono phainani koyo, orono borokno khoroksa khoroksa khai tai risa rimani bisingtwi borokno lamsoknai. Tini o pandani inaugurator eba khe TTADC ni Chief Executive Officer, member, chini mwchang Purno Chandra Jamatia bo chati kwthar mwswkmani bisingtwi o pandano chengwi riwano. Tai ang joto borom gwnang adongrokno yang phainani koyo, tai volunteers rokno bo koyo, norok risa rok ready khlainani bagwi yang chati tubudi mwswknani bagwi.